Kedamtang Chiti niphai 19 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor Forest IB along Karbi Ex Revolutionary Forum mate song throk asong atum chingrumsi Duarbagori constituency along ta KERUF asong aru kesengpon. Karbi Anglong along ta penang an hile ke-ot asong dolo, labangso angbong pen puthot sorkar athengno ari chirungdet aphi song do-an puthot chingrum thusi KERUF asong amahang pathekponlo. Puthot labangso asong ajakong kachelong muchotji aphan pura kedamtang Chiti niphai 19 arni Duarbagori constituency along song throk along klem bang do-an atum chingrum thusi KERUF mate Karbi Ex Revolutionary Forum aru sengponthu. Bangso kachingvaipon ahut chedon sar pen Prodip Terang aphan maiphu lapen Jona Sing Terang aphan kongchunbang arpu pekpon. Maiphu lapen kongchunbang arpu pen anparta dun maiphu aphan Wellesley Hanse, rap kongchunbang aphan Nihang Inghi, dihin chunbang aphan Kensing Ingti, saihem chunbang aphan Moses Terang pen danglok kaprek kaprek arpu pekpon rinti. Bangso ahut dihin chunbang Kensing Ingti pen kaningjepon ke nelitum majok asong lapen political party atum aphan le kepasiksak dunji pu kali sitame non song throk asong along kerapdunji aphan lapen kethe kiding atum along chohangdunji aphansi labangso song throk asong aphan kerapdunji pusi Duarbagori song throk kerap asong atum mehang pathekpon chot pusi ningjepon. Keklem dam tame isi aji mane dam damde aphan, mane to damde aphan mane isi nelitum song throk isi ning isi. Laso angthek dak paklang. Lapen nelitum mane pini left chingrum alam de lo. Jadi ason tin sitame nelitum sorkar along le chohang sitame aden tame nelitum chohang ke choklem kedam along le chohang nelitum eklai do ni. Te ason tin dojang bote nelitum chibang de eklai do. Lasi kadokave nelitum eklai pen do pen pini nelitum aphan dak kadokave nelitum aphan pini general tum pe ko. Lasi neli un-an thek-an ke neli bor-i ponpo pusi neli kadokave aphan tame seme deng pulo. Lasi nelitum aphan se paprang mo thek aphan kadokave ne cherap itu kan. Halapu maiphu Prodip Terang kaningjepon ke Duarbagori song throk kerap asong kesengpon ke nelitum song throk eklai vet kedo thekji aphansi bangso Duarbagori song throk kerap asong pu keseng puta ningjeponthu. Duarbagori pen Thomson Terang, KTV News.